Hello tout le monde, on se retrouve pour un nouveau DIY et aujourd'hui je vais vous apprendre à faire un bloomer. C'est très pratique quand on fait des cosplays avec des robes ou des jupes très courtes. Vous pouvez voir que je le porte sous une crinoline sans problème, ça passe carrément, pareil sous les jupons. Pour les tissus et mercerie. 1 mètre de coton de la couleur que vous souhaitez, 1 mètre d'élastique de largeur de 2 cm, 2 mètres d'élastique d'1 cm de largeur, 2 mètres de dentelle, une bobine de fil de la couleur de votre tissu, une chute de ruban si vous le souhaitez pour marquer le dos de votre bloomer. Cette opération n'est pas obligatoire, c'est juste un plus pour vous. Les accessoires de couture. Une machine à coudre, une règle et un crayon, des épingles et des aiguilles, une paire de ciseaux, un briquet et du papier. Une fois découpé, ça vous donnera ceci et je vous mets les mesures juste ici. Vous pouvez mettre pause sur la vidéo si vous le souhaitez. J'ai placé mon patron sur mon tissu et j'ai plié mon tissu en deux, donc on appelle ça placer son patron sur la pliure. Donc j'ai pris le côté du bloomer qui est placé justement sur la ligne de pliure, ce qui va éviter de faire deux coutures en plus. Je vais vous montrer sur mon autre bloomer pour que vous compreniez un petit peu mieux. Donc on peut voir les deux coutures sur les côtés. Vous pouvez les laisser sur votre bloomer si vous le souhaitez, donc dans ces cas là vous ne mettez pas votre patron dans la pliure du tissu. Vous pouvez y ajouter des poches qui sont invisibles, qui sont dans la couture, ce qui peut être très pratique si vous avez un cosplay où le bloomer est directement visible. Nous allons maintenant effectuer les assemblages milieu dos et milieu devant. Là nous avons le côté droit et le côté gauche du bloomer qui sont superposés. Puis nous allons faire un surfilage au point zigzag ou à la surfileuse si vous en avez une. Nous allons assembler l'entrejambe. N'oubliez pas de faire un point zigzag pour surfiler. Passons à la ceinture. Vous allez dans un premier temps avec votre fer à repasser, plier le bord à 1 cm de largeur. Vous allez plier à une largeur de 3 cm. Nous passons maintenant à la préparation du ruban. Il doit faire 6 cm de long. Donc coupez votre chute si besoin. Une fois plié en deux, il fera 3 cm. N'oubliez pas de brûler les bords pour protéger le ruban et éviter qu'il ne s'effiloche même s'il sera bloqué dans la couture. Il faut maintenant épingler le ruban plié en deux dans la ceinture. Je ne ferai pas de couture entre ces deux épingles pour pouvoir passer l'élastique dans la ceinture. Vous allez maintenant coudre la ceinture à 1 mm du bord. Avec l'élastique qui fait 2 cm de largeur, vous allez prendre le tour de taille ou de hanche que vous souhaitez pour être le plus à l'aise possible dedans. Ajoutez au moins 6 cm en plus sur votre élastique. Passez une épingle à nourrice sur l'un des bords de votre élastique et passez l'élastique dans votre ceinture. Superposez les deux élastiques et assemblez-les grâce à un point zigzag. Ensuite, fermez la ceinture à 1 mm du bord.
Et votre base est prête. On va maintenant s'occuper du bas du bloomer. Nous avons une bande qui a été coupée dans la pliure. Nous allons assembler les deux bords ensemble. Si vous n'avez pas coupé dans la pliure, vous aurez deux assemblages à réaliser. Faites la même étape pour la deuxième bande. Coupez deux longueurs de 100 cm de dentelle et réalisez le même assemblage que les deux bandes de tissu à 1 cm du bord. Épinglez la dentelle envers contre envers sur le bas du bloomer. Puis positionnez la bande de tissu endroit contre endroit avec la bande de dentelle et épinglez. Assemblez les trois parties ensemble à 1 cm du bord. Pliez l'autre bord de la bande de tissu de 1 cm. Épinglez le bord de la bande sur le bloomer. Comme pour la ceinture, laissez une ouverture pour l'élastique. Piquez à 1 mm du bord. Réalisez une piqûre à 1 mm du bord. Prendre le tour de votre cuisse avec l'élastique en ajoutant 4 cm. Comme pour la ceinture, passez l'élastique dans la bande. Assemblez les deux bords et fermez la bande. Vous avez maintenant fini un des deux côtés. Passez au deuxième. Et voilà, votre bloomer est terminé. J'espère que ce DIY vous aura plu et qu'il pourra vous aider pour vos prochains cosplays. Bye bye!